Alors, Morgane Van Skeldele, enfant jardinier d'étouffé. En fait, j'ai vu l'appel à texte aussi en juin. Et donc, j'ai pensé à ce qui me liait à Bruxelles et je voulais écrire un texte de fiction. Mais à chaque fois, je revenais à ma propre expérience. Et c'est une expérience, je viens de la campagne profonde et j'ai un peu été obligée de venir à Bruxelles pour mes études. Et donc, j'ai romancé un peu tout ça et je l'ai condensé pour en faire une vraie histoire de fiction, mais très inspirée par mon expérience. Et voilà, donc c'est Au fond un jardinet étouffé. On n'entend pas bien. Au fond un jardinet étouffé. Donc j'ai 2 courts extraits. Elle a toujours été la ville, la capitale. Dans mon enfance entourée de villages, Bruxelles a toujours été la ville. Dans mes premières leçons de géographie, il y avait Bruxelles, décentrée vers le nord, et Sainte-Cécile, petit point placé à l'extrême sud, sur ce territoire que seuls les locaux savent belge. Le mot province a échappé au reste du pays, qui pense qu'on est luxembourgeois. Pourtant, il y a bien une frontière tout à côté. 6 kilomètres plus bas, c'est la France. Sainte-Cécile, village gommé enveloppé de forêts, de champs et de vaches. J'y ai vécu des années sauvages, à apprendre la vie en m'emplissant les poumons de ces odeurs les plus grisantes. Celles des troncs tout collants de résine, complices du craquement des épines rousses sous mes pas. L'odeur musquée et pénétrante des chevaux, alliée au souffle chaud de leurs naseaux dans le creux de ma main. Celle du fumier brûlant qui fumait sur ma fourche, puis dans la brouette que je portais toute l'après-midi. Aller-retour incessant entre les boxes et le tas bien plus haut que moi, large de quelques mètres, embaumant la paille marinée d'urine et les déjections plus ou moins fermentées. Celle de l'herbe fraîchement coupée, des ballots de foin et de paille, terrain de jeu piquant. L'odeur des fougères et celle des genêts gigantesques qui délivraient un bruit relaxant de bâtons de pluie en cognant contre mes étriers de plastique. L'odeur de l'eau trouble et stagnante des mares qui s'assèchent et celle des rivières qui courent glacées entre les joncs. La puanteur des chiens sous la pluie, l'odeur des batraciens que j'ai toujours associée à l'estragon, l'odeur boisée des chats qui rentrent le soir et ronronnent les flancs sous mon nez avide, leur museau humide cherchant ma joue, les odeurs du dehors qui vit. Dans ce contexte, Bruxelles, vaguement intimidante de par sa qualité de ville, est longtemps restée indistincte. Couchée sur le sol à plat ventre sur mon atlas, ce n'est pas elle que je cherchais. Je prononçais tout bas les noms d'agglomérations les plus abracadabrants en fermant les yeux pour tenter d'apercevoir ce qu'ils dissimulaient. Jusqu'à mes 18 ans, les souvenirs que j'ai de la ville sont flous, à l'image du caractère abstrait qu'elle avait pour moi. Je suis entrée en conflit avec Bruxelles quand elle est devenue réelle. Avant ça, je n'avais rien à craindre. Elle ne me connaissait pas. Un jour pourtant, je ne sais pas ce qui m'a pris, j'ai croisé un chien et je l'ai suivi jusqu'à la grande place. Bruxelles avait toujours eu pour moi l'apparence d'un chien errant. Trottinant mollement sur le trottoir, la ville venait de se matérialiser. C'était une boule de poils hirsute et sale qui me promenait sans se retourner, avec la conscience fine de l'emprise qu'elle avait sur moi. Je me suis fondue dans son rythme et ai regardé fouiller les poubelles de ruelles renfrognées. Bruxelles bouffait ses propres poux. Puis, relevant la tête, elle repartait en se léchant la truffe. Au fil des rues étroites qu'elle empruntait, pressant l'allure, j'observais les courettes de café, percevant les détails que la laideur cachait. Ce jour-là, sans m'en apercevoir, j'ai foulé les pavés de la grande place seule pour la première fois. À mes pieds, le chien s'est brusquement arrêté et m'a regardé gravement. Il venait de perdre son médaillon doré, vestige de sa jeunesse domestique dont il ne semblait pas se souvenir. J'ai ramassé le collier puis juré avec ses poils encrassés, entremêlements puants. Levant les yeux, j'avisai enfin toutes ces constructions étriquées et verticales. La maison du roi, l'hôtel de ville et toutes ces maisons hautes des siècles passés, ornées de frises, de guirlandes et de sculptures. La grande place, le joyau de la capitale.
le médaillon du chien errant. Je le tenais serré entre mes doigts. Bruxelles ne pouvait rien me faire, mais elle aboyait bêtement, sans agressivité, sans détresse, sans but. À partir de là, rien ne s'est accéléré, mais ma concentration était extrême. Je rêvais de rentrer chez moi pour de bon, de ne plus jamais dépendre de Bruxelles. J'imaginais ce moment de liberté qui me rendrait mon effervescence naturelle. Je ne voyais que l'oiseau. Et quand enfin la fin vint, je pris mon envol. Dans ce cas-ci, il s'agit en plus d'une véritable première publication, comme dans le cas de Dirk, qui va peut-être nous contredire. Alors je te contredis, parce que j'aime bien contredire. Voilà. Donc en fait, j'avais déjà publié.